Mipite zahtakna lianpi tawh vekpi ding ni. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah ka lungsim ah suak mahmah ahih manin ah i vekpi in ah ki-apna thungetna nei leng lunggulh ing. Kei mahmah zong thupha hong pia inla thu ngetsak un na om mun vuah ken zong nakpi takin ah no adingin thu ngetsak ding hi ing. In i kimate zong den ciangin ah lawn theih bang lawngin ah thupha zong kipaih ding hi hang. In Lai Siangtho hong sim ning in, tua khit ciangin ah i vekpi in ah ki-apna thungetna hong neih ding hi hang. Tuni thulu tangtel ding a Lai Siangtho ka lunggulh ahi Khangtangthu Masa a lian 21, a neu 13. I thulu dingin ah ama hehpihna lian mahmah ci hi ding hi. Khangtangthu Masa a lian 21, a neu 13. Tua ciangin David in Gad kiangah, keimah in lungkhamna lianpi khat ka tuak hi. Ama hehpihna lian mahmah ahih manin Topa khut sungah hong puksak inla, mihing khut sungah hong puksak kei in, a ci hi. Khatvei zui kik ni. Tua ciangin David in Gad kiangah, keimah in lungkhamna lianpi khat ka tuak hi. Ama hehpihna lian mahmah ahih manin Topa khut sungah hong puksak inla, mihing khut sungah hong puksak kei in, a ci hi. I vekpi in ah ki-ap in ah, i kimate, i gei-ate, i thupha i piak theih bang thupha pia in ah, thungetkhopna Topa hopihna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Gesta dala deken brod ista dala pri en prod iken lidestan. Every destan my the Lord, yes, and the last I can pra ablos in. Halleluiah. Ka Pasian, halleluiah, nong itna lamdang ei Topa. Oh, halleluiah, na tapa, na nasempa tuni hih munah ding ing ei. Nong dinpih kei leh Topa, a hawmpi ka hi aw Topa, hong dinpih in. Oh, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw, ka lungsimah Topa a vui a tang hong guan in. Halleluiah, ka lungsim tawh ka khut ka khe Topa na vangliatna tawh Topa a thakin hong tuam in. Oh, ka kam sungah na thute koih in. Ka leite lok in, ka mukte lok in. Halleluiah, na mite damna Topa hisak in. Na mite damna Topa tuni in. Oh, a tangko khia na nasempa hong hisak in. Hedda dala sarbei ken lo a pray ken san. Halleluiah, ka Pasian, nong itna hi ei ka Pa. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Head pray ken san. Oh, evil leaders speak in Zion. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Head side, but God, he gets and hallelujah. Hallelujah. Topa, oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, ka Pa, hallelujah. Khatvei Topa na tate hong veh kik in aw Topa. Khatvei veh kik kisam ung ei Topa. Khatvei lawnna Topa mihingte, aw singkungte lampai bangin a mu ahi a, nihvei lawn kik loin Topa, tuni-in ah mi le sa kikhentel thei lo cih thu ahi. Tua ahih man Topa khatvei hong veh kik o Topa. Halleluiah. Zion tate Topa nong veh kikna kisam ung ei Topa. Aw lungsim Topa kilbo sangte Topa niamkhia ta. Nangma thu sungah Topa nuailutna kisam lo mahmah ung ei Topa. Na mite hong hopih inla, khatvei Topa ka biakpiakna uh ah Topa nangma vehna thupha hong tungsak in aw Topa. Nang a ngailua ung Topa. Nang a ngailua ung Topa. Ka Pasian, taksa i hanciamnate, mihing lampilnate Topa. Aw ka Pasian, kilbo sangte Topa nangin tuni-in ah, halleluiah, halleluiah. Tuate Topa khinkhia niamtaka Topa nuailut a na maipha zon ding nong deih manin Topa, tuni-in ka Pa, halleluiah, ka Pasian na thuthukte Topa, na nasempan Topa pholak ding le tangko ding ka kisak laitakin, na tapa tung cinna khat zong om lo maw Topa? Ka masot khat zong om kei Topa. Na thu in Topa, na thu in nungta ahih man na thu hiamsak inla, na thu Topa sathau nilh in aw Topa. Tuni Topa na tapa na nasempa, na mite damna a luangkhiasak Topa na nasempa. Aw Topa, tuni-in aw le leite Topa a thakin sathau hong nilh ngiat ta in. Topa aw, na mite damna kisam ung ei. Na mite dam zo kei ung ei Topa. Na thupha bekbek tawh buai in Topa, na mite dam zo nawn kei ung ei Topa. Aw Hankam Pasian, na thupha vangliatna lunggulh luah ka hih man na mite dam zo nawn kei ung Topa. Damna aw, kote hong taisan kei in. Damna vanglian Jesu aw, kote kiangah hong bang inla, ka biakpiakna uah Topa tutmun khawl, Topa tutlum hong la inla, na mite Topa lungsim tawh gilngek khehletin Topa lungsim tawh kumkhawmin tuni-in nang in Topa hih lai-ah Topa tuni-in na tate a thakin hong veh kik ngiat ta in. A thakin Topa na tate hopih kik ngiat ta in. Topa pil lua ung ei Topa. Ka pil luatna Topa na mel hoihte liah a, ka hat luatna Topa na melte liah zel. Topa, kei bangmah hi keng. Na nasempa aw le lei Topa a thak khatvei, Topa khatvei hong lok kik in aw. Khatvei damna dingin Topa, khatvei damna a puak ding na tapa aw le lei Topa thupha hong pia kik in. Halleluiah. Halleluiah. Zion suangpi, nangmah hong belte in maizumna thuak lo ding a cih bangin, nangmah bek mah hong liansak a Topa, nangmah bek ah tuni-in na khempeuh kinga kim zo dingin na tate thupha hong pia ta in. Na nasempa aw le lei Topa zangin na mite lungsim holh letin pai letin Topa na thu hong tangko khia in. Lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. I vekpi in khut bengin tuni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na tutsauna na kinohsiat unla, na maitangah lungdamna om hi ci-in ah na kinohsiat dih vo khatvei. Na maitangah lungdamna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Hei ha, halleluiah. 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 Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, ama hehpihna lian mahmah cih pen i thulu hi. Bulpat pah dih hi hang. Khangtangthu a lian 21 a neu 1 i sim ciangin, Satan in Israel mite gimsak nuam ahih manin Israel miphazah sim dingin David a hanthawn hi ci. Israel mite sim ding hi lo, a mimal phazah sim dingin. Dena kong gen a thulu a bang, Satan in Israel mite gimsak nuam ahih manin Israel mite damsak nuam hi lo. Israel mite kilungtuaksak nuam hi lo. Israel mite gimsak nuam ahih manin Israel miphazah a malsim dingin David a hanthawn hi ci. Tuni-in ah hanthotna pen Pasian kiang pan bekah hong pai thei na hi lo-in ah, Satan kiang pan zong a langkhat lam pan thasan gawp a, kithasan gawp a, kithakhauhsak gawp a, hanthotna a pai thei thu hi cih pen ka gen nuam hi. Hih lai-ah Satan in Israel mite gimsak nuam ahih manin David a hanthawn hi ci. Tua ciangin ah David hanthawn mawk ahih ciangin David in ama thu hong mang ta. Ama thu hong man tak ciangin ah David in Joab le a galkap mangte Israel gam sungah mimal phazah a sim dingin hong sawlkhia ta. Note pai unla, Beersheba panin ah pan unla, Dan ciang dongah Israel mimal phazah hong sim unla, nong sim khit tak ciangin ah a manlang thei penin kei kiangah a sahian hong puak un ci. Tua ciangin ah Joab le a galkap mangte va kuankhia ta. Israel gam sung nakpi takin ah Beersheba pan hong panin ah Dan ciang dong hong vak in ah mi khempeuh hong sim hi. Israel mimal phazah a vekin ah hong sim hi. Hong sim khit tak ciangin ah Jerusalem zong hong nawk in tua ciangin ah hong ciah kik uh hi. Tua ciangin ah kumpipa David kiangah sahian piak hong kul ta. Sayan piak hong kul ta. Tua lai-ah bang thu om hiam cih leh, a sayan miphazah pen a vekpi in a gawm khit ciangin ah Israel-te sung panin galkap thei ding pen 11000 om uh hi. Gal do thei ding, gal a kap thei ding, thauzangno a mek thei ding Israel mite sung panin ah mihing 11000 om hi. Nihna, Judah-te sung panin galkap thei ding mi 170000 om hi. Judah-te sung panin mi 170000 om in ah, ahi hangin a Lai Siangtho sim tektek leng, galkap bupa in David sawlna thukimpih lo ahih manin, tua lai-ah a sim loh, mimal phazah a simte sung pan a sim loh om mawk hi. Kuate sim lo hiam cih leh, Levi minam sim lo. Levi minam sim ding ut lo, sim vet lo. Tua ciangin ah Benjamin minam sim lo hi. Bang hiam cih leh kumpipa David i sawlna, Israel mimal phazah sim ding a sawlna pen amah thukim vet lo. Bang hanga thukim lo, ama ut banga, ama ngaihsut tawma thukim lo hi, thukim lo hi lo in ah, leipi vanpi a bawlpa pen a lungkim lo hi cih pen a tel manin ah, siampi nam a sem thei Levi nam le Benjamin minam pen sim het lo mawk hi. Muh theih kumpi a zahtak hangin ah, muh theih kumpi tungah thunei a kimu thei lo vanglian Jesu Pasian pen a zahtakna hang ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah i khawlkhopna ah, i kikholhkhopna ah, biakpiakna i piakna ah khat ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i kizahtakna pen neu lua mahmah ta ahih manin, kizahtakna pen tuni-in ah mansuah pianpian ahih manin ah tuate la kik dih ni. Amen. Amen. Tuni-in ah kegol lua hi vaw. I biakpiakna, i pawlpi sungah kegol lua hi vaw. Ke pen neu penpen a koih thei dingin Zion tanu, Zion tapa, Topa'n nang a thakin ah hong hopih ta hen. Halleluiah. Ke ka cih ciang kei, kei cih pen lian lua hi. Khatvei a kituakin Topa phatkhawm in khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni pen kideihsak mahmah i hih manin ah pawlpi a dinga message a khauh mahmah hon khat hong lut hi. Pawlpi bup a dingin message a khauh mahmah hong lut ahih manin tuate pen a kisut ding hi. Na nui het kei dingah, a hang na lungsim tawngah na haihai lecin damdamin a limna na tel ding hi. Amen. Amen. Dinin bang ci, Khangtangtu lian 21 neu 1 ah Satan in Israel mite gimsak nuam ci ven. Tuni-in ah na theih loh kalin i innkuan, i nupa kal, i mimal hong gimsak nuam, hong toksia nuam Satan khang hi. Satan kipan hi cih pen i tel ding deih ngiat ing. Amen. Amen. Hong tawldamsak nuam hi lo. Hong kilungtuaksak nuam hi lo. Hong pawisia nuam Satan hanthotna. Satan in ah David hanthawn ahi ve. David hanthawn ahi ciang aman zong mang ahih cianga, a man tak ciang a galkapte sawl. Tun pai suksuk ding hi hang. Levi minam le Benjamin minam hel lo a mi simna ah. Tua ciangin hih thu ah Topa lungkim lo ahih manin Israel mite vatgawp ding khentat ci mawk ahi ve. Bang hangin nang kumpi hi-in Israel mi phazah malsim ding pen bang hangin ah Satan hanthotna um in ah Israel mimal phazah sim dingin ah bang hangin ah na mite sawl na hiam? Heh mahmah mawk ahih ciang Israel mite vatgawp ding pen Topa'n khentat lian mawk hi. Lauhuai mahmah hi. A khentat tak ciangin ah David in Ka khial hi, Topa hong maisak in. Ka khial hi, Topa hong maisak in. Ahi hangin ah a maisakna pen tung pah lo. Tung pah lo in ah Khangtangthu lian 1, 21 a neu 9 i sim ciangin, tua ciangin Topa in David kiangah thu a gen dingin thumupa ci. En tun kamsang i cih hangin ah tua hun lai, Lai Siangtho lui hun lai-in amau thumupa ci hi. Thumupa Gad thu gen dingin thu a pia hi. David kiangah thu a gen dingin kamsang thumupa Gad pen sawl kik. A sawl tak ciangin ah bangteng gen hiam cih leh, khatna, kialpi kum 3. Nihna ah galpi mai-ah kha 3 tai ding. Thumna, gam sungah Topa hehna namsau pulhnatna. Hih thum sungah khat teel in cih thu gensak ahi ve. Teel zawk ding om peuhmah lo. Kialpi kum 3 teel ding, lawphuai tuan lo. Galpi mai-ah kha 3 tai cih taka tai ding, lawphuai tuan lo. Thumna ah Topa hehna namsau pulhnatna teel ding, lawphuai tuan lo. A teel zawk ding pen thei lo ahi ve. A teel zawk ding thei lo. Topa lah a thu dok kik lo. A thu dok kik lo. Hih thum pen hong tung ding hi a, khat pelmawh a na teel ding ahi hi, hi lian hi. A teel ding thei tuan lo ahih ciangah amah pen am gawp ta. Am gawp in ah teel zawk ding thei lo. Ahi hang Topa in a gel thu pen tangtungsak hi. A gel thu tangtungsak in ah Khangtangthu lian 21, 14 i sim ciangin, ni khat thu in Topa hehna namsau tungsak in ah, pulhnatna thakhat thu in tungsak in, Israel mite ni khat bekbek in 70,000 hong puk uh hi. Israel mite 70,000 hong puk in hong si uh hi. Tua pen ni khat bekbek hi. Topa hehna namsau. Tua ciangin ni khat a 70,000 si cih mawk pen a man zong pen mu ahih cianga na sa mahmah Topa in. Na sa mahmah ahih cianga Jebus mi Ornan an cilna gei-ah Jebus mi Ornan an cilna gei-ah Topa vantungmi a din laitakin, Topa vantungmi a hehna namsau tawh a din laitakin Topa in mu a, khawlta in, khawlta in pha zo hi. Ni khat thu a 70,000 a sih pen Jebus mi Ornan an cilna gei-ah vantungmi a din laitakin Topa in hopih a, khawlta in pha zo hi. Khawlta in pha zo hi. Tua bang vantungmi Topa in a hopih takteh bang om hiam cih leh, Khangtangthu 21, 27 i sim ciangin, tua ciangin Topa thupiakna tawh vantungmi in a namsau a pai sungah a siat hi ci. A namsau a pai sungah a siat hi. Topa in hehpih mahmah veve in ah, ni khat thu a 70,000 a pulh taktak uh ciangin ah, a man zong lipkhap ahih manin ah, Topa vantungmi kiangah hopih in ah, khawl in, khawlta in pha zo hi. Tua ciangin a namsau a pai sungah siat. Tuni-in bang tanvei kawhmawh bawk bawl in om lai ding na hiam? Bang tanvei theihna pici thei lo kineih lai ding na hiam? Bang tanvei thupha thuhoih tel mahmah uh hi cin, a mu lo a tel lo kineih lai ding na hi hiam? Topa in hopih ta hen. Halleluiah! Hih pen khumkhol het lo a hiang. Message khauh taka ka ngah hi. Khawl kik, dawh kik theih om lo. Gen lo a phamawh hi. Den ciang hih sangah a khauh zong pai lai ding. Thulian peuhmah hi kei vaw aw. David in Israel mimal phazah sim ding a kuansakna hang bekbekin ni khat in 70,000 Topa hehna namsau in vat mang lel vaw aw. A thulianpi na sa le thulianpi hi lo ahi. Tua ahih manin i pawlpi a dam nadingin thu lianpi hi kei maw, thu nengno, thu nengno. Neng cilik khat pana kipan hi lel vaw. A hiang Topan goltaka mu ei ve tua pen. Israel mimal phazah sim dinga David kumpipan a kuansak lel pen galkap theizah tengkhia, galkap theizah ding bel tel mah ahi ve. Ang Topa lungkim lo vat hi lian hi. Tua ahih manin hih kammal in i nupa kal, i innkuan sung, i pawlpi sung hong damsak nadingin, kakuaisi zatui sut nadingin Topan sathau hong nilhsak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Huai, ka gen siam kei a, hih pen a khauh mahmah a thu a ngah ka hi. Khauh taka ka ngah ahi hih kammal maw. Nang na teel ding na thei dia, dena nam thumte. Teel ding thei keng kei bang. A vekin kihta kai ve. Kialpi kum thum thuak ding. Galpi mai-ah kha thum tai ding. Topa hehna namsau pulhnatna. Awle, Topa hehna tawh hong kipelhsak nadingin hih kammal Topan na sungtawngah tatthiamna le theihtelna thupha Topan hong dim ta hen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Upa makaite kuamah peng lo, kei a kipan siate kuamah peng kei. Ke limlim gol lo ve aw. Ke limlim neu sek ding hi hang. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Roma a lian 12 a neu 1 i sim ciangin Pasian in tamveipi tak hong hehpih ci vaw. U le nau, Topa tamveipi tak hong hehpih vaw. Tamveipi, tamveipi hong hehpih, hong maisak, bang hang tu dong khang lo thei lo, bang hang a tu dong phawk thei lo hiam? Nang le kei i mawhna lian le mahmah, i kampau a khial den, i gamtat a khial den. Fall, fall den, fall den nisim. A hiang tamveipi tak Topa hehpihna ngah ve hang aw. Amen. Khatvei bek hehpih ci kei. Roma a lian 12 a neu 1 na sim le cin, Topa in tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nadingin ci mawk vaw. Ama lungkim nadingin Topa i kiphuahphatsak kul hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah bang ci? Pasian in tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin na kipiakna ding ka hong thum hi. Tua bang kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi ci. Amen. Amen. Hingtang kipia upa makaite, pek khat zong lawh het lo. Kumcinte letsong hong kipiak khak le nuam, tua zong kina hi peuhmah lo. Tam hong kipia zo tuan lo. Lawh khat zong nei lo a, a zu a ham thuak a pawlpi na puah na zunna Topan hong thei ta hen. Topan hong mangngilh kei ta hen. Halleluiah. Khut beng na Topa phat khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni ka lungsim ah hih thu pen lian mahmah hi. Galpi mai-ah kha thum tai nuam peuhmah kha ngei. Kialpi kum thum na thuak nuam kha ngei. Topa hehna namsau lah thuak nuam kha ngei. Hih teng thum i do zawh ding khat beek om lo hi. Topa hong maisak in, hong kipelhsak in ci-in ah, a thakin ah khatvei Topa i hopih a thu i nget ngaungau ding kisam ta hi. Amen. Amen. Nupi tawh bawk seuseu a khukdin a thungente khawng bang hanga simmawh thei? Thupi takin ah i san ding thupi hi. Taktakin ah hong gen ning. Kei hih ciang ka tunna nambat khatna ka khuk hi. Ka khuk zang ka hih manin, khukdinin thu ngen ka hih manin, Topa in ka khukdinna, ka khuk ka zatna pen hong mangngilh lo hi. Amen. Amen. I khuk zang lo hi hang ute naute. I khepek zang i man tawn din mawk i man sang luai ve hang aw. Khukdinin kiphah niam a Topa kiangah nuai lut a mawh i sut kisam hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Na lungsim, na ngaihsutna damtak na hu na sangin hih kammal pen Topan i pawlpi a dinga hopihna nasia takah hong piak hi. Tua ahih manin ama hehpihna lian mahmah hi mawk hi. David in denin a bang ci i simna, Topa aw, nangma khut sungah hong puksak inla, thuthuk mah me tua na ngai vo. Nangma khut sungah hong puksak inla, mihing khut sungah hong puksak kei in ci. Thulian tak hi a, hih kammal maw? Amen. Topa sungah na puk leh phadawm hi. Topa sung ahih nak leh. Ahi hang David kumpipan mihing khut sungah hong puksak ken cih pen a kammal na teh lian hi. Amen. Na puk leh mihing khut sungah puk kenla, Topa thu sungah puk ta in. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng ni ne, praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in 19 a thak liklek hun ka ngah masak hi-in ah an pal hi a, an pal ngah masa dia Topa in hih hong pia hi. Halleluiah. Thak mahmah kai ve. Tun tua sangah a khauh zong pai lai ding, tun pai ta ding hi. UPC thuthlung fate hi tui loin kan nung thei taktak si lo ah, tui kan en phot ang e. Mizo pau in sermon leng theih tuak ve ang aw. Tun tua pai khat, a pai nihna pai ding hi hang. Denin Sia Khup in hong sim hi. Malakhi a lian 3 a neu 10 ah bel bang gen hiam cih leh, dena Sia Khup sim hi. Sawma khat a kimin ci. Sawma khat a kimin hong kal hi. Sawltak a lian 5 a neu 1. Ananias a kici pasal khat om a, a zi Sapphira a kici om a, a neihsa pawlkhat zuak uh hi. A neihsa pawlkhat zuakin, Sawltak a lian 5 a neu 2 sim ciangin, ahi zongin a zi tawh thukimin a sumte pawlkhat imin, a dangte sawltakte kiang hong paipih uh hi ci. A neihsa uh zuak, tua a neihsa zuak bang lo zuak uh ei ve. A lo uh zuak in ah, tua a zuak man a sum teng tawh sawltakte kiangah hong pai uh. Ahi hang bangci, pawlkhat sel uh, pawlkhat im sim uh hi. Tua bangin hong pai laitakin ah, hih lai-ah bangci, Sawltak a lian 5 a neu 3 ah, Peter in, Ananias aw, bang hangin Satan thu in gamta a, bang hangin Satan thu in gamta a, na lo zuak man sumte pawlkhat kem simin, na lo zuak man pawlkhat kem simin Kha Siangtho khem na hi hiam? Tah mahmah kei ute naute. Nungkal sawn, nungkal sawn i sawma khat 4000 zong tung pha, tung zo pha lo. Mimal kuamah gen lo ding. Mi min zong lo peuhmah kei ning. Topa kiang pana thusuak, thusuak ci lang khial kei ning ei. Hong suak mahmah ka ngah hi. Kal khatin i sawma khat 7000, 8000, 7000 nuai a kia lo, 6000 nuai a kia ngei lo. Bang hanga 4000 nangawn ngah zo lo cih pen a im sim, a sel sim om hi hang cih pen hangtang gen nuam ing. Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, thanemna khat nengno khat hangin, thanemna kiu no khat hangin na sawma khat tung tu ken. Deihsakna tak tawh kong gen hi. Na sawma khat dekbawl ken. Sawma khat, sawma khat in paisak in. Halleluiah. Lungkim lohna nengno khat hangin sawma khat a, sawma khat tung peuhmah a tu lo dingin Topa in i pawlpi thupha hong pia kim ciat ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Pet khauh tak hong lut hi. Simon Peter in a kampau zom lai. Tun en zong zom lai ding hi hang. Na sumte pawlkhat kem simin Kha Siangtho Bang hangin khem na hi hiam a cih khit teh, tua lo na zuak ma-in nangma a ahi hi. Na zuak khit teh zong nangma a mah ahi hi. Tua hi napi-in bang hangin tua bang gamtat ding ngaihsun peuhmah na hi hiam? Mite a khem hi loin Pasian a khem na hi hi ci. Ute naute, mihingte pen mihing ahih man khem zo mah ni. Ahi hang muh loh Jesu Pasian kikhem zo lo ahi. Khem zo lo ding ahih manin a khem ding kipan vet kei ni. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Ananias nupa pen Simon Peter in ah nakpi taka thu hilh lian ahi ve. Mihing khem kisa na hih leh mihing zong khem zo kha mah ni teh. Ahi hang Pasian a khem na hih lam kiphawk in ci mawk ahi ve. Tua ahih man tuni-in ah hih thu pen lauhuai mahmah hi. Sawltak a lian 5 a neu 5 i sim ciangin Ananias in hih thu a zak phetin thakhatin si-in puksuk pah a, hih thu a za mi khempeuh a lau mahmah uh hi. Simon Peter in mihing khem, Pasian khem, mihing bekbek, mihing a khem lel bangin na kingaihsut hangin mihing hi lo zaw in Pasian a khem na hi hi ci a gen tak ciangin thakhat thu in puksukin Simon Peter khe ah hong boksukin hong si pah mawk hi. Ute naute, ei pen kisamsia kei ni. Zong kisamsiat zong sawm peuhmah keng. Ahi hang hih Simon Peter le Ananias te nupa kop i tangthu a gen hi. Tua ahih manin ah zuau khemna tawh Topa na paipih leh, Topa biakbuk na pai peuhmah leh Topa in hong tel mahmah hi. Tua mah a cih khit ciangin thakhatin puksikin hong si hi. Tua ciang tangvalte hong pai-in puan tawh a luang hong tun uh a, paikhia in a vui uh hi. Tua ciangin ah zom lai ding. A lauhuai mahmah bang om hiam cih leh, tua khit nai 3 a kihal zawh tua nai 3 pawlin a zi hong pai hi ci. A zi hong pai. A hiang a Lai Siangtho i sim teh Ananias a zi in thupiang bangmah thei lo hi ci. Ka pasal lo zuak man sawltakte kiang paipih a, a ip sim pawlkhat sel sim a, a paipihna hangin ka pasal si hi cih pen a man thei lo. A man thei lo ahih ciangin a zi hong pai. A zi hong pai tak ciangin hih lai-ah na sia mahmah hi ve. Simon Peter in thu na dong leuleu. Nai 3 pawl kihal, a Lai Siangtho nai 3 pawl ci teh. Simon Peter in thu na dong leuleu in, tua nu kiangah na pasal tawh na lo zuak man uh sum pen a vekpi in hih zah mah ahi hiam ci. Na lo zuak man uh sum pen a vekpi in hih zah mah ahi hiam? Simon Peter in na dong leuleu. A dot takteh tua nu in bangmah thupiang thei lo ahih ciangin tua zah mah hi ci-in a dawng hi ci. Tua zah mah hi ci a dawng. A dawn tak ciangin Simon Peter in dong a pau zom suak leuleu. Bang dingin na nupa un Pasian ze-et dingin thukim na hi uh hiam? En in, na pasal a vuite kongkhak gei-ah om lai hi. Nang zong hong kipuakhia ding hi. Nak lauhuai tak ei. Na nupa un Pasian ze-et in bang hang hih zahta thukim mawk na hi uh hiam? En in, na pasal a vuite kongkhak gei-ah om lai hi. Nang zong kipuakhia ding hi a cih phetin thakhatin puksuk in ah Simon khe ah boksuk in ah amah zong si pah mawk hi. Ute naute, gu nek sangin lauhuai zaw hi, hih thu maw. Gu leng, bum leng, ai leng sang lauhuai zaw hi. Sawma khat a kimin hong paipih un ci hi vaw. Sel sim un ci kei veh. Im sim un ci kei veh. A kima na paipih ngei bangin paipih ho in. Na sum zaw kei a na met zaw ding hi. Na lungdam zaw ding a na nuam zaw ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Ananias te nupa suakta lo ahi, a nupa in si vilvel ahi. Ute naute, i pawlpi a dingin message Topan hong puak ahih maninah khauh mahmah taleh hong suak luaih manah kong gen ahi. A hoih lama khum takah a nalh a valh thei dingin i biak Jesu min tawh hong lamen ing. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih man tuninah ka lungsimah hih thu hong lian mahmah hi. Khatvei nihvei khial kha ve ni aw, a yang Topa hehpihna ei a dingin kicing hi. Topa hong hehpihna ni tang lai hi. I thubulphuh ama hehpihna lian mahmah. A hehpihna lian lua mahmah ahih maninah hong hehpihna in hong huam zo lai hi. Ama maisakna kicing lai hi. Amen. Amen. Tua ahih man tuninah i Lai Siangtho tuni i sermon tua teng hisak ding hanga, a hehpihna lian mahmah, a lian mahmah hehpihna vang innpi sungah kipuahpha in, Topa kipuahphasak in. I sawma khatte mantak mah inah biakbuk ah tonpih ni. I anpalte mantak mah inah i biakinn ah tonpih ni. I citpiaknate mantak mah in tonpih ni. Topan hong tamasak lo ding hi. I tancian Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in ding ni. I vekpi ding ni. Worship-te hong kahto unla, la khat awikhawm inah, tua ciangah i vekpi in thu ngen inah tawpna thupha piakna thungetna tawh hunte khak ding hi hang.